Dilia Paz. Bahayo. Neandala. Ya. Selam aleyküm bala çıklar. Hoş geldiniz bizim kanalımızda. Bugün biz kitap yarmalıktan. Birinci kımdatar kitap yarmalığından aldığımız kitaplarını sizge göstermek istiyemiz. Ne ozu bu stik Біз олардан бақмадық, дөлдей. Шын ячыжамыз, әп бірлікте бақачамыз. Назы әпсінен шығар, қызым, аман, опа кеті масадан алай, қызым. Әпсінен тек-тек бақачамыз, қызым, тоқты. Пускалар да алдық, дөлдей. Не пускалар, сен. Беріңіз бірде пуска, Герихана да беріңіз бірде пуска. Бұны қатеже қазанды ғалибе. Теріңіз бақайым, назы көстерменің. Киданчық бала меркезі, бөлі бір викторина кечірген еді. Ве Хатидже бірінші доғыру жевабыны сөйледі. Ве бақшыш оларақ бөлі гүзел ресімлі оқу көргізме. Хатидже айтсы. Хатидже айтсы. Кезінің абысаға бақшыш. Әнді екінші суалым, келкі мана бабалардан қырым татар тілінде сөз сөйлеп. Ютту қазанды бақыңыз. Сағы олсынлар олар, әнді біз біле жеміз өле қызым бақыңыз бұнда. Емішлерін адлары. Бұл пек өзел пек пайдалы, біз үшін назлы бақ. Мейвалар, емішлер. Бірді қачық назабының көстерейімен. Себзелер, бақыңыз әп бірлікте бақай бұл кітап чықларына. Хатидже машаласы на қызым. Бірді қажық, сырайын қызым. Ешіллігінің адлары, көресіңіз, енді бұларыны епсіні біз әзберлей жеміз. Бақыңыз бұнда өсімліклер ве оларының күрпелері. Полевые растения и крупы екен. Пек өзер бұл кітап білесім, бұнда әрші бар назлы. Бірдақан бақын сонда жевізлер, жевізлерінің чештілері, орман айванлары, бірдақа жық, кейік айванлар, машалла, деніз айванлары, балықлар, өлі. Месеме епсінің бақмақ, назды бірдақа. А бұны, меселі, бұланмайы мен пек бегендім, көргезме да дұрысы. Деніз айванлары, хұшлар, хұшларын адларыны, назы біз әпсіні білмейміз. Деніз балычықлары да біз әпсіні білмейміз адларыны. Әзберлей жеміз, қызым, тек яны сөзлеріні әзберлеп-әзберлеп, біз ана тілінде доғыру лафетмей башлай жамыз. Хұшларыны адлары, меселі, хұшларыны да біз әпсіні білмейміз. Шыня, бұны сонда жаз бақай, қызым, не бұны да бар, бақыңыз. Меселі, ашыратлар, ашыратлар сөзінің насекомы олдығыны мен білмез едім. Сіз білетіңіз, балачықлар? Ана, мен білем бір құшым. Сөйлем? Сөйле, қызым. Харылғач. Харылғач, дұру. Бақарық сон, харылғач мұнда бар, елсі ек? Бақыңыз, чичеклері, надлары. Сен нас құшының білесі? Сөйлем, Гогерджин. Бірді қагерей қан сырайын. Тереклерінің, машалла, бұл кітап пек өзел балачықлар. Мен білесем, әрбір қырым татар қорантаның ішінде, әрбір қырым татар қорантасында бөлі оқу көргізме құланмасы олмаға керек. Чөнке бұл герчіктен, бізімде аятымызда рез кеттірдігіміз айванлар, құшылар, себзелер, мейвалар аққында, Ана тілінде пек өзел үште малюматлар өле бар бұнда бұл кітап шықта. Пек бегендік, біз бұны сағы олсынылар. Хатидже, сен бұны үттің бұл кітап шығының, машалла қызың сына. Бөле девам өтме керек, дан чөкшелеріні әзберлемек керек өле. Ханы девам өтеміз. Бұны біз қазандық бұл кітап шығы, үтті Хатидже. Девам өтеміз, назлы. Бұл Неші реткен чықарған кітабына біз пек бекенді. Пек файдалы, пек керекілі. Девам етеміз, назылым. Оны вер бақайым, қызым. Мелевші группа. Вертіз бұны бақайым. Қызым, бұ арманчық меджмуасы. Бөлі тербейлі балалар дейі кітап чығыны чығарды бұл сене өлі, қызым. Бұда жүте балачықларының
тербейли. Олмақ үшін қайсы сөзлеріні қуланмақ, айтмақ керекілер өле қызым? Меселен құяйық, селам алейкум, Анифе өжа, алейкум селам, балалар. Аман дебінде, түбінде қазақша тержімесі языла, пек, күзел. Өле қызым, яда меселен бізде біліріз, мераба достар, мераба. Сөле қызым. Барман жүк шығарды. Қана бақарымында язай? Сайғыл достылар, ендіден соң әвден чықмайып ве почтаға бармайып, Арманчық журналына интернеттен онлайн абоне олмақ мүмкін. Бұнда ішінде язай қызым, анадың? Интернеттен бақыныз насын бұнда қош келдіңіз, ұғырлы еллар, сабалар қайыр, балачықлар бойлы сөз ібарелеріні қуланмақ кереклер яшайшымызда, білмек кереклер оларыны. Назычығым қадин сырайынен келініз, әршінің бақай қызым, өле қызым? Машала, енді біз бұнлары оқу жамыз, де білмеген шейлеріні әзберлей жеміз, доғыры қызым? Машала. Бақыныз меселі, не де көзел, қарбаба япқансыңыз, дей бір балачықлардан бірісі. Машалла, аферин балаларға. Енді біз малатсы сөзіні қуланмақ бек яңыш. Чоқ сөйле қулана. Машалла, аферин айтмақ керек ана тілінде, доғыры қызым? Бірісі чалышқанда, она іш қолай келсін. Алла разы олсын, достым, дей жеваплар. Иліктен құлан, дарысы сана ұлсын. Көрдің назынасын көзел китапчық өле қызым? Бұның біз тек-тек сон бақарық өле қызым айыр үшін біз бұл. Шын бір дақа қызым. Келініз баштан китапчықлары, назы. Қайсы мұәліфнің күчік китапчықлары бұл қызым? Олай мен? Бұл Сафет Сейдаметов қызым ба? Сафет Сейдаметов. Бұның Бір шын сырайынен кел баққа қызым. Бұ айванчықлар ақында өле қызым. Менің адым сансаржық, құйруғым пек емшажық. Тішілерім қави әлмаз, табиатым ярамаз. Йоқса бұ бізім әлмазжық. Тоқтаныз, тоқты. Біз әлмазжық ақында насы шиырыны білеміз? Әлмазжық қана кел. Әлмаз кел шиырыны сөлі. Бұна бензейті қыранжық сен шиырын. Кел сөйлі шиырыны балачықлары, кел. Қашы. Менің адым, кел әмді. Менің адым. Кел әмді, тоқты, балачықлар сен көрмей. Еріне отыр. Менің адым әлмаз шиық. Мен біраз шиық. Ярамаз шиық. Еді менің адым әлмаз, мен біраз ярамаз. Арманчықны пек сейвем, оны кемсеге вермем. Өле қызым? Ана, сөле менің тұрсы. Сөле сенді, сөле. Мен әлмаз, яламаз. Менің адым Хатидже. Бек үмітлі Хатидже. Бек зеве ланамын. Йоқ сен әді.
Менің адым Хатидже, сіз козым мавы, сізім инже. Арманчықны пек севем, оны кімсеге вермем. Сен жақын. Менің анам езді. Мұны мен доғырым. Бұ айванлар Софет Сейдаметовның айванлар, кейк айванлар ақында. Назды, қаны Софет Сейдаметовында нас кітап чықны біс алдық? Йо, сәбзелер, бер бақайым, қаны сәбзелер. Белі, чоқ іштік бұ кітапчық ақында, сәбзелер ақында. Шиыржіклер өле, қызым, қабақ, бибер, қияр, қапыста. Сонылар евашықтан епсіні. Тоқтаныз, бақыныз, бұнда яздылар. Бірінші Қырым татар YouTube каналына мис қарашул. Назлы, сағылыңыз, сағылыңыз. Хатидже бақ, Эльмазжан, бақыңыз, бақыңыз. Біздің мәдениетімізге, тілімізге қол тұтқандық, бізнес мәдениетімізге фронт япса, біз мәдениетімізге фронтларға бөлінген ұлықтарды кетірген едік. Инамыз, бизнестен ұқыраша, фронтларға кетірген беші. Чүнке кітап, бақыңыз, не қадар ғана бабалар. Бұдан дағы кітап арасында доғашады. Чүнке совет үкіметінде әлі қоған миллиард арасында біз билетіміз едік. Супер оған үшін Ханым бақын. Енді Эльмаз бақшыш, өлі қызым. Эльмаз бақшышының шерлеріні біздан әзберлемедік. Ама әзберлей жеміз қысмет олса, Эльмаз бақшышында пек өзе шерлері бар. Эльмаз бақшышының шерлерінің білесін. Ана, бұл жазай бізді жоқ? Бұнда язды Эльмаз ханам. Мөйліфтен мис Карачулге язды. Мис Карачул? Давул зурна вехавал, шын бір ава чалалар. Даре келді, дарылды. Той чалғанда ярылдым. Тоқты бұл. Эльмаз бақшын бөлі шырчықлер бұрас ұзын ола. Айны заманда бақыныз біз бұнда музыка әлетлеріні үгренеміз. Меселі, кемане, даре, даву. Штек ол кітапчықларын бақып, әзберлейдеміз, өле қызым? Девамы деміз, бүгене Эльмаз бақшышының гене біз алдық. Кітапчығыны мұсафирлікке барған қарға. Өле қызым? Аққында масал, назы, мис Карачулге. Назы, там бізде масал рубликасы бар, қызым? Там сана горе, өле қызым? Пек өзелі масал жоқ. Назы, бақ, мен оқуяйым бір. Назы, дұр сатырын оқуяйым. Қыш күні ұча қарға, хувана яққан қарға. Қағасыны ача кен, қарқылда күле өшен. Қарға ақында, өле қызым? Ана, мен білем Эльмазым қарғын оқуы. Тоқты-тоқты, бұ Эльмаз бақшыш. Эльмаз бақшыш кітаплар алдым жоқ. Оны да ясын айтып. Қандай біз алдым? Қандай олар? Мана мұнда. Тоқты, қайсы, тап бақайын. Мана мен бақайын жабылар бар.
Elmas hocam, sizin çok kitabınız bizde var biliyorsunuz mu? Ama sizin şiirlerinizi biz daha endi başladık kelimeye. Hizmet olsa sizin şiir, sizin şiirlerinizi başlayacağım siz birlikte. Koyunuz, kol koyunuz bize. Ha, bu da sizin. Burada koyunuz. Bu da sizin. Elmas ханым, языз мис карачули, Elmas хожада. Биз эле истейбиз. А башында айтпак керек. Яш яш бишомуз, девам этмиз. Билмейм нас. Енді тезден сұрада бізде Elmas ханым шиірлерді әзберлемек өле қызым? Elmas ханым, сіз мені шиір язасыңыз. Месіл Әлеле Бұчырған өле көзел шиірлері бар. Ама олар тержіме дейік адам ең. Біз олар айтмақ сейк, сейк ана тілімізді айтмақ. Сіз өші япсаңыз көзел алар. Түшіңіз, оның пе көзел шиірлері оның үшін. Олар айтмақ керек. Ана тілінде олар пе көзел ола жақы. Біз ана тілімді істейік. Сау болыңыз, Назым. Elmas ханым бақшыш. Оның шиірлерінде қызмет болса, әзберлемей башлайжамыз. Девам етеміз, Назлы. Сырада қайсы кітап қызым? Ева шықтан кітаплар нен? Ке баха? Баса қапызыны ачай. Ачай, ғой қызым. Ханым, кел баха. Келіңіз, масал қапызыны ачай. Бұл кітабы да пек бойлы мирақ етті қалдық. Зарема ханым Хайрединовадан сау болсын. Язды мис карачилерге бүйік үрмет еле сағылыны Зарем ханым. Таныштық біз көзі айды. Селам алейкум башта бір тақтаныз, тақтамас. Сіз білесіңіз бізді? Да, блогерлерім бек семен. Әлі? Көз айды блогымда сізге ссылка бар. Сағылыңыз, сағылыңыз. А, сіз көз айдың, өлі? Көз айдың. Таныш олдық, мемнун олдық. Мемнун олдық. Көз айдың каналы. Анашылыңызды сағылыңыз, сағылыңыз. Сағылыңыз, сағылыңыз. А, нәрсені көрді? Мен зингілді айында фанаты олам. Енді біле жиеміз. Сілеміз. Йойын, әрші көзел, әрші көзел. Пегдүл берпе. Сағылыңыз айтыңыз, Elmas жоқ? Сағылыңыз. Пегдүл бер, бақыңыз. Elmas назылары бойлы дүлбір мәжмуалар бағышладылар. Ненкенджан мәжмуасы. Латинжі чыға, Маша, сағылыңыз, сағылыңыз. Сөлейім сізі енді бүші, ама біз сізі подписаны язылмышық. А бізі Лейлі Ашықова язды. Оз адымен белгеді язды, Лейлі Ашық. Оз адымен о бізі язды. Чүнкі квитан бермеді. Мен ойланадым, оғыз адымен язмыштыр. Ене де сағы олыңыз. Шын бақажамыз бісерші. Алажамыз қысмет олса. Аха, келіңіз мұтлақ масал кітап. Қырым татар масалларын? Да, теориясы. Аха, анадым, анадым. Шын алажамыз, шын де. Керші біз бақажамыз, бізде олмаған кітаплары, әпсіні алажамыз біз. Қысмет олса. Оны да алачамыз, Хатиже, шыны бабан келсін, әрші бақачамыз, сырайынен әпсін кечіп бақачамыз. Қырым татар қоқыласы өле, қызым, үстінде? Әздүлбер қоқыла. Тасы қазіре әні деп жатта. Әлі, бақшада өле қоқыла жақ маранда? Аға, әкейді. Ненкенджан
несі мәжмуасы, біз бұна язылдық. Бұ не олдық. Шынде бұ, вер екіншісінде вер қызым, бұ 2018-ның сенесі. Бұ бізі Зарима Хайрединова сағы олсын верді. Бұ бізім абоне олдығымыз 2019-ның сенесі. Хана дабырдіне, хана дабырдіне, Ненкенжан. Меджмуасы, мынауа, мынауа, қызым. Аблары сағы осыны 2 іште номер асының бізе Зарима ханым бағышлады каналымыза. Сағы осын. Латинже, огрине жеміз. Менім үшін, мен пек севем латинже оқымая. Назлыйды огрете жем. Назы білгі даан пек аннамай, ама гене мерақлы меджмуа. Хрым татарлары ақында. Хрым... Хрым-хрым татарлар ақында, оншын, мен білесем, бұ меджмуайда язылмаға керек, чүнке бізім бойлы хрым татар меджмуалары пек аз, оншын, мен білесем, чаресі олан хоранда язылмақ керек бойлы меджмуаларға. Хаберлері олмақ керек, нелер нешер етіле бізім хрым татар әдебиятында олсын. Насыл газетлер, меджмуалар чыға. Оншын, штек чаресі олан, абыне олмақ керек. Бұна да, ғалба, 800 рублейді ғалба елна. Елда ғалба, дорт номерасы, ялыныш сөйлемесем үшін? Дорт номерасы чықай ғалба деді, о вақыт бізе. Таныштығымыза пек мемнуын олды қызым өле, бұнда масалалар ақында. Бұдай чоқ мен үшін бұ китап, қызым. Сон мен оқысам, сон сізе анатырым. Мен да бұны бақманым отырып, күзел етіп оқымақ керек. Әптүрлі тавсиелер өле, месіле, динлейджі масал дүниясына кірсетмек үшін тавсиелер. Көресіңіз бұнда, көбелкі дай чоқ, ұжалар үшін тавсиелер. Кел бақайым, девам етеміз. Да, насы китап чықларын біз алдық? Баштан китап чықлар, сон... Баштан китап чықлар. Китап чықлы абухалы. Бер бақайым. Бұ да, гене фиданчығы бала меркезінің штене шыретті чықарған Мис Карачул қызларға назлы бақсізе язылар бұнда. Бала шерлері, пармақ ойынлары. Мен бұ китабына ачтым, бір қач сайфесіні ештірдім бақма. Бұ китапта бізім сайқылышты Диляра Ибрагимова, Абибуғлан шиырлеріні қысмет олса, біз әзберлей жеміз Крым джуниорда чалышан Диляра ханым. Ве? Масалды оқуы доғыры шиырды. Ве? Лейля Асанован шиырлерді бұнда бар. Оларда қысмет олса әзберлей жеміз. Лейля Битанын мектеп, оны да әзберлей жеміз. Біз оны пек севеміз. Ве шиырлерін башта жамыз әзберліме. Бұнда пармақ ойынлары да мен көрдім. Бұнда балачықларнен ойынлар ойнамақ үшін да күзел ойынлар бар. Пек бегендік. Чоқ малымат. Епсін оқымақ керек. Епсі пек күзел өле қызым. Девам етеміз. Шыны біз алдық бөле картычкалар. Ана тілінде... Ана тілінде еліп беші бірдақы қызым көсірейін, бұнда арифлер. Аға, бұнда латинже олар қызым, латинже. Угрене жеміз латинже. Латинже угренме керек, чүнке латинже еліп бесі де бізім хрым татар тіліне пек ұйғын. Асына дан құлай. Меселі, мана латинже язмақ, таға құлай олуй. Көрдім, бұнда аман латинже насыл язылдығыны. Ем ресімлі, ем ренклі, ем... Назы үшіне олар Герихан қызым не тері? Ну, ачарақ үшінде. Девам етеміз, баштан әршіні бақай қызым тоқта. Әлмазжық бұл... Девам етеміз үшінде ана... Не даң көстермедік? Нені даң көстермедік, Назлы? Біз даң көстермедік, білесіне, е? Картышқалар сіз пек бекен сөйле, қызым? Е. Тамын бақ, мен сана істеміш едім. Вона, вона Олары керек есмейін бар. Тоқта, бөле пазлы, сізе бақшыш верділер, доғыру. Қатын, әлмазжығым көтер, әпсіні көстерек болашықтар. Пазлылар, кейік айванлар, олар бөле кесмен керек. Сон, олары пазлыларақ қолланмақ, ойнамақ мүлкін, өле қызым? Бұны да сізе бақшыш оларақ верділер.
Сау болсыңдар, мен ішінде адыны білмеймін, ама кем берді? Ама бір адам берді, өле қызым, адыны ама білмейік. Жоқ, сау болыңыз. Әлмазе қой, ол бұтын кітапларабында қой. Оны бізе Софет Сейдамет берген екен. Мен дұрысын айтқанда балачықлар жоқ едім яныларында, білмеймін. Оның үшін адыны сөйлемедім. Ама Назлы дей Софет Сейдамет екен берген. Сау болыңыз. Бек бекендік. Екі дене олар, өле қызым, екі дене. Ве бойле бақыңыз, дам бір пазыл бойле. Кейк айванлар. Ресам Мадина Мирзоева, кес ве топла дей пазылар. Бұда пек керек лыши. Ама мен белесем бұ пазылың үсіне да ана тілінде ады да кейк айван, ады да язылған олса еді. Аман балачықлар оны әзберлері да адына өле, дан көзеледі, өле қызым. Бек өзерші. Пазыларды қойыңыз, яны яна қызым. Мұны да. Бөлі. Смартлап детский клуб дей. Оны ғалба берді бізге, Наз Башыш. Йо, бұны берді бір адам ғалба дегіл. Бұны берді бір адам. Ама бұ увлекательный занятие. В общем, дихатты инкишаф еттірмек үшін, белкі рахымлары мұнда тапмақ керек, белкі олары не ренкли халемнен керек, меселі тапмақ, ве айтмақ. Оле, хайштырманы солары қызым, еп солар керек, белкі бұнда меселі рахамчықлары бұнда. Ана бұл. Келіні бақай. Бізе ешіте берді. Бұл да чок дихатны, баланың дихатны. Инкишаф еттірмек үшін. А, мұна, меселі абысында белі бақ. Хачтане китап, хачтане алма ресім дейлдіғыну. Балайы? Балайы диққатлы олмай ауғыреті өле, қызым. Қызым, сен дезді бұтын китапчықлары? Хана дезіңіз бұтын китапчықлары? Веддам бір китапчық. Әлмазек отыр еріне, қызым. Бағыныз Абләзіз Велиевінің «Истер күл, истер ағла» ләтфелер китапчығынан алдық. Бөлелік не біздің күтіпханемыз, әлі евдекі күтіпханемыз. Е. Дан, яны кітапларынен іште чоқлашты. Біз бір күні сізе, бізде евде, ана тілінде, насыл кітаплар олдығыны, олғанны көстері жеміз, әлі қызым? Е. Белкі сіз мерақ етесіңіз, білмейміз. Отыр, Әлмазжы, іштек бөле балачықлар, насыл сіз біздің алдығымыз кітаплар бегендіңіз? Бегендіңіз ма? Бізді бекенді көлі, қызым. Ана тілінде еркін ұқымақ керек, назлы. Дан қолайлап етмек үшін ана тілінде керек. Еркін бүшечіклер ұқымақ. Дан яқшылап етмек үшін еркін керек тұрышымақ ұқымая. Ой бүшің әлсәлем. Сөлі. Дан үлдесін. Сабадан әрте әтірдім. Менің де бұй ұқылдым. Жапып жүрсін соғаға. Арқаңда шанда чанда. Ана, құзды мені тебе сәрі жапырақ бар тебе. Әлімде бұл тесте, бұл күнде мен тәлі бе. Машылық. Қажа бұл қауын. Штек бөлі балачық бар. Әлмазжық отыр, әнді сіздің фоторесімізді шығарақ. Пұска. Пұска ең, менде ең тұр, Әлмазда пұскалар. Әлмазғанда пұска. Қатеже тоқты, олың мүлкін мен бақайым, қайсының біз алачамыз. Бала шерлері, паймақ ойынлары, вератлық, межгулетлері. Ой, неге? Олар үстіпад етпейдеклер? Етпейдеклер, ама не бақы білмейм. Я не үшін көлі боларын, бәрсен қолдырдылар. Аға. Мен қытасын сұрайым. Аға. Қай, ой. Тоқтаңыз, тоқтаңыз. Яна, іштесіңіз? Масалар вейіпсен елі ана тілінде. Қазақша дегіл. Бар? Тоқты, тоқты. Тоқты, айтшы бақайым.
Бердаха. Ашхаманыз. Сілемәчүл. Бискарачүл. Сау болыңыз. Қайсын алачамыз, тоқтан? А бұны бір дене алачамыз. Бұны қой еріне, тоқтан. Йоқ, йоқ, йоқ. А бұны алайық, сон бақарық. Бала шүйірлері, бармақ қойынлары, вера атып, межгүлендері. Бұл кітапчық алачамыз. Nazı, Leyla bir tane kitabını aldı. Leyla önce bize kol tutsun. Kol koysun. Peki o çevirli, çevirli bir kitap. Bak, çevir, çevir Nazı. Çevirir miyiz? Ana, ana. Ana, gördün mü? Allah, abla de. Leyla önce gelin sen. Bu yanılık kostüm ki, Elbette bunu bandıracağım ama bana edebiyatında Danya Olabilir, Slide'ın unutulması da geçirsek. Bu yarışlıkta müritlerin of parasına yaşatabildiğimiz etkinaların bir kısım. Ama Danya Olabilir, Nefret'in sayesinde olabilir. Yoksa Türkiye'de ve bizde Türkiye'ye yapan ve onun tecrübesi kapatabilirler. Аймаш, сау болыңыз. Сау болыңыз, сау болыңыз. Ана тіліне балачықларының севги ашламақ. Ана тіліне құлақлары алышсын. Олар евінде, интернеттен еп ана тілінде видеоларыны бақсынлар. Құлақ алыша ве балачықлар дан құлай лафетмеге башылайлар. Ана тілінде лафетмек ұтанмақ керек мей. Бұ қырым татар тілінің бұтын шевелері ол бізім тіліміздің байлығы.